Yow kual é? Tudu sabi? Keli é bu nigga Jay Pires na más um Jay Pires React. E pessoal, hoje N fika si, N mandadu un link ta fla, Yow, ba txeka son ki Ti Montana lansa. N fla, E, abo es tanta broda uza Rods Wiris pa e pode alavanka se karera, pa e pode lansa kel son li di novu, pamodi fladu ma kel son li dja dura, ma kel son li dja tinha lansadu, mi N ka odja ago. Ago, Ten ten kel opson la, e pode ser ki é un jogada di marketing, e manda un diss track pa Rods Wiris, tudu algen pui atenson na el, e lansa un son. Será ki é isu? I un otu sena, pa titlu di múzika ta fla sima mai é só mai, nton é ka un son di manda boka, é ka son di diss, é ka beef, é ka nada, ok? Nton li Nu ben analiza go pa nu txeka kual é. Pamodi ora ki é fora diss tracks ki bu ta txeka ken ki ken ki ta ken ki ten un kontiúdu propi mesmu a sériu, bu sa intende? Nu ben odja, nu ben odja, ka nu papia txeu no. Ah, já agora, txeka-m ku nha kamiza ostenta li, bu pode ten di bo tanbe, bu sa intende? Ostenta, mondengue, ostenta lights. Ah so pamo mi é fumante di cigarro es ta dan camisa ostenta lights não sei qual é nu ba ta odja li persi 3 2 1. Sima mãe é só mãe Sima mãe é só mãe Forti tristi na ora di partida E larga terra pa e ba djobe un vida Pa e da si fidju kel ki nunka tivi E fla nha fidju na stanjeru Bu mai ta korda sedu Labanta enkapusadu Ta kori lijeru Sonha. Yow, N ta kurti óki ta reprizentadu mãe, óki ta kontadu stória di mãe, ta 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 djobedu mudjeris trabadjaderas sima rabidantis, mudjeris li di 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 merkadu di di plató i tanbe na kel-li ta konta stória di un mãe ki viaja pa stranjeru dexa ses fidjus li na téra pa e bai. Bon, ti li top, ti li top, sinseramenti di korason. Ti li sa cool. É é un múzika totalmenti diferenti di kel ki nu obi del, undi ki el ta konta un stória ki ta kontise tudu santu dia na Kabu Verdi. Tudu santu dia izisti un mai, várias mães trabadjaderas ki ta kóre ki objetivu é traze kumida pa kaza pa ses fidju. Bu intende? Ke ke da ses fidju un kuza ke nunka es tive, sima el fla li. I na kel kazu li, el sta fala di un mudjer ki bai pa stranjeru. Ku koraji pa mata es medu E fla nha fidju femia, e fla nha fidju matxu Bu ma. Pas, pior sensason ki ten é abri jilera ou panela i ka atxa nada. I ten un otu sena ki é tristi, super tristi. Dja un dja el ta kontise, dja kontise ti ku mi. Bu abri jilera bu ka atxa nada, pasadu xis tenpu dipos bu abril di novu, tipu meiu ki na un speransa ma bu ta atxa algun kuza. Man, duedu, duedu. Imajina go un mai ta faze kela. Nu ten fala di un pontu ja ja. Credo, poxa, da rapion. Mãe sta di lonji, ma si mesa xinti pertu Ora ki N da konta ma nhu sta konporta dretu Oji mãe ki pasa dia na porta di kadia. Mãe ta fika kontenti, ta sta lonji, ma e ta xinti pertu ora ki e obi ma ses fidju li na Kau Verdi sta ta konporta dretu. Di faktu, E, credo, ten munti mai ki ta izibi propi na stranjeru, mo, nha fidju N dexa-l la, ma el ki toma konta di kaza, el ki é ki mas akilu, bu sa ntende? I dipos el ta fla, N ta odja mai ki ta pasa dia o vida na porta di kadia. Pamodi, ya, e mostra un mai kontenti pamodi se fidju sa ta konporta dretu i dipos e mostra un mai na porta di kadia derivadu a sertus konportamentus di fidju ki leba fidju pa la i gosi kel mai sta la na porta di kadia ta sufri djuntu ku fidju. Oji mai ki pasa dia so ta sakrifisiu so ta sakrifisiu Oji mai ki pasa dia so na koreria pa luta ku vida pa luta ku vida. Nos tudu nu konxe kes tipus di mai la ki ta sakrifika, ki ta sta na koreria tudu dia pa luta ku vida. I man. N ten un amigu nijerianu, e staba na seka si, e kix, e kurti un pikena, e da pikena koru, da pikena koru ti ki pikena reia. Ki dja garanti pikena ma e ta orienta pikena propi, kila fazi pikena reia. I ae anos na taxi ta bai undi ki N ta bai, pamodi mi ki sta traduziba, I minina txiga resebe un xamada ki algen fla-l na tilifoni, Yow, i mo ki kuza sta? El ta fla, Inda mi sta ku prubléma, má el ta tenta rezolve, mi ta da spidenti, se fidju sta duenti. Kandu N fla, Brother fla-m pa N traduzi, nton N traduzi-l el. Ami dja N staba wek dja, Hum, kel-li é ka fixi, ka fixi. Mo, e pensa un minina la, si, ki sta na se vibe la. Pikena sta na platô, e kurti, e odja la, nton, ya. E vira e fla, JP, yo, nu leba-l un mini merkadu, kel-li, kel-la, nu leba-l pa mini merkadu, e kunpra tudu kuza, e da kel mudjer. E vira pa minina e fla si, odja, nu sta ta leba-u pa bu kaza gosi li. N ta intende ma bu ben pa mi pamodi bu aseita pamodi kel dinheru i pamodi kel dinheru ta sirbiba pa remedi di bu fidju. E faze kel konpra, dipôs es pasa na un farmásia, dipôs el leba mi na kaza. E ka e ka ta rea. Infilismenti ten monti mai ki ta kaba pa aseita sertus kuzas pa fidju. I ainda ben ki broda tinha bon korason ki logu kandu N fla-l kel-li, el fla, Nah, mi ka ta faze kel-la. E ta da-l, e da-l tudu kel apoiu ki e mesteba i e da-l kel ramedi mininu i tal. N ka ta konsigi juga, julga kel mai la i ninhun mai ki faze kel tipu di kuza la, pamodi mai ta faze sakrifisius ki fidju nen ka ten noson. Kel rapazinhu nunka ka ta ben ten noson di kel situason la, bu sta intende? Sima mãe é só mãe Sima mãe é só mãe Sima mãe é só mãe Ka ten presu ki N pode paga Ka ten ma. Ninhun presu. Xa-m obi un kuza antis, so pa. Sima mãe é só mãe Sima mãe é só mãe Ka ten presu ki N pode paga Ka ten mal ki ta pô-nu straga. Broda, nha mai ta ratxa-m bafatada gósi li. Algun kuza ta kontise ku el, mi é primeru ki sta la pa djuda. I ai di kualker fidja da ki ben tenta faze nha mai algun kuza. Man! Ka ten nada ki ta pô-nu straga, i pior, ka ten présu ki nu ta pode paga. Nha mai ta flaba nun brinkadera si, Si nu ben faze kónta di tudu invisti ki invisti na bo, bu ta fika ta debe-m pa vida interu. Man, mama, mi N ta fika ta debe-u pa vidas interu, monti vida. Ka ten nada ki pode paga kila. Mãe é só mãe, é só mãe. Yeah, muitas cenas que passa na vida. N ben di nada, nunca tinha nada. Ku sperança ma um dia nu ta txiga lá. Ma tudo ta mi. Ah, Ti Montana di fatu é ben di nada, el é konxedu omi ki ta andaba ku se muxila na kosta ta bendeba ropa, bu sa intende? Bu sa intende? Nton, ya, rapaz ben di nada mesmu. Txora, e fla nha fidju, ka bu txora Tudu ki sta mal pode bira ben Ta lenbra-m kantu sta mininu Dentu di bariga sufrimentu ki nu pasa Nen bu ka imajina, e ta da un ka Txora, e fla nha fidju, ka bu txora Tudu ki sta mal pode bira ben Ta lenbra-m kantu sta mininu Dentu di bariga sufrimentu ki nu pasa. Pô, Ti Montana, bu ta lenbra kantu ki sta dentu bariga nha mãe. Porra, Ti Montana. A não ser ki sa fla ma se mai ki ta lenbra, ta lenbra-l kantu ki el sta mininu dentu di se bariga, bu sa ntende? A não ser ki é isu, bu sa ntende? Ma ya, ami ntende tudu eradu. Pasa, nen bu ka imajina Deta na un kama, kume na un pratu Vida di un mai é ka mutu fásil É ka mutu fásil Ka ten nada ki ta pon ta para E fla, si nha fidju manxe duenti mi tanbe sta duenti N ganha fidju na un skola ku un bon nota Ok, ben pa kaza pa ka falta un pratu. Ami, nha fidju ki N ka ten inda ta fika duenti, N ta duense djuntu ku el. Ago N ta imajina un mai. Credo man, skese, skese. Yow, so ken ki ten un, so ken ki ten mai pa sabe. Tudu algen ten mai, nton tudu algen dja sabe ma kela ta kontise. Sima mãe é só mãe Sima mãe é só mãe Ka ten presu ki N pode paga Ka ten mal ki ta pô. Yo, ta mostra un mudjer na obra, é obra ou cais? Whatever, whatever, sa mostra un mudjer li ku makakon na se hustle. E sa e sa na trabadju ta karega algun sena midju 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 dja el asin po mo ki ma pensa obra mi xei. Straga Sima mãe é só mãe é só mãe Sima mãe é só mãe Sima mãe é só mãe Sima mãe é só mãe Ka ten presu ki N pode paga Ka ten mal ki ta pô-nu straga. Si mamãe é só mãe, é só mãe. Kel-la deve ser se mai ki sta la. Yo, ami N gosta di kel di kel kuzas motivasional, sentimental. N ta kurti, N ta kurti dimas. Kel-li, ya. Man, mi pa nha mai nta fai tudu i sima mai é so mai mesmu, bu sa ntende? Bu pode ser midjor amigu bu pai i tal, ma ken ki ten un ligason ku se mai, un ligason asi el ta xinti-l grandi. Mai é mai, man. Credo, mi pa nha mai nta faze Enfin, yo. Yo, props, top, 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 top. Na kes kuzas li, enfin. Uniku parti ki N atxa engrasadu é kel parti di ta lenbra dentu di bariga, ma talvês é mi ki ntende eradu. Ma ya, di di restu, top, top. Asuntus ki ta toka mai, skese, top, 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 nada fla. Ti Montana, bali. I kel vídiu li dja tinha 3 anu ki broda fla-m ma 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 staba na otu kanal. Ma oji go mi odja ma ti Montana torna karregal pa ba pa ba react nton sa top rei di top kela bu nigga Jay Pires ey.